16 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар рзы ахҭыс ду ҟалеит. Убасҟан ауп ҳажәлар акрышықәсқәа иззыԥшыз ихьыԥшыму зхы иақәиҭу ҳәынҭқарраны Аԥсны ашьақәыргылара аналыршаха. Уи иабзоурахеит Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны Жәларбжьаратәи ахьыԥшымра аназханаҵа. Жәаҳәарада, Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь илаз адипломатиатә ҟазшьақәеи аполитикатә знеишьақәеи алҵшәа аанамышьҭыр залшомызт. Урыстәыла аганахьала Аԥсны азхаҵара аиуит ҳәа заҳаз ҳажәлар зегьы еизеит ахақәиҭра ашҭаҿы. Уаҟа ауп Сергеи Багаԥшьгьы дахьырԥылаз. Аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы акрызҵазкуа рыцхәны иаанхоит нанҳәа 26. Иахьа зхы иақәиҭу ихьыԥшыму аҳәынҭқарра аҿы ҳанхартә лашара ҳаурц азы имариамыз амҩа ианыстәын. Аиааиреи ахьыԥшымреи раагара зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаладыршәарц азы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы шьыжьнаҵы ауааԥсыра аизара иалагахьан. Еицәажәон, иргәаладыршәон 16 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа. Дара ирҳәон ҳажәлар рзы уи амш аныҳәақәа зегьы ишырныҳәахаз. Вы знаете, даже вот сейчас вспоминая это, у меня мурашки по коже идут, потому что все воспоминания настолько живые. Я помню, когда объявляли об этом на площади Свободы, и когда мы были все так окрылены этими событиями, и мы считали, что да, начинается новая жизнь, начинается наша свобода и начинается наша независимость. Чтобы мы могли с честью и достоинством нести ту ответственность, которую на нас возложили наши ребята, которые добились этой независимости, тот президент, который добился этой независимости, и чтобы мы процветали, расцветали и жили свободно и самостоятельно. Сара ари убыс исгәалашәоит, аҩны сааит, аҩны санааи, саб иашьагьы Санкт-Петербургынтәи даан, уааи, уааи, араҵәҟьа уажәы, иҳәеит, иаҟало убап, иҳәеит, иаҟалои сҳәан, Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵоит, иҳәеит, Медведев ацәажәара даҿуп, иҳәеит, санхала. Убри убыс иақәшәеит иара, абас ахьыԥшымра азхарҵеит аурысқәа, даара сеигәырӷьеит, зны сҵәыуар, иаҟасҵо сыздырӡомызт. Смашьына слақәтәан, абра аплощадь аҿы сааит, аплощадь аҿы санааи, ауаа аизара иаҿын, агәырӷьара, ашәаҳәара, акәашара. Хымԥада, аԥсуаа ҳзыҳәан ари еиӷьу апраздник еиҳау ауп ҳәа саҟаӡам, шәышықәсала, зқьнышықәсала ҳабдуцәа, ҳабацәа зҿыз аус иҳауит, иахьа ҳхы ҳақәиҭуп, аҩныҵҟа ҳхы пату ақәаҳҵар, зегь рыла ҳманшәалахоит, нас уи ахьыԥшымра ҳаура азыҳәаны Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь шаҟа аџьабаа дибалаз уи ҳажәлар зегьы ирдыруеит, уи аҳәара аҭахӡам, уи даара иџьабаақәа цәгьоуп убри аганахьала. Хымԥада, 16 шықәса раԥхьа иахьатәи амш еиԥш исгәалашәоит, Аҟәа сыҟан. Иаразнак убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит, сара ишызбаз, амашьынақәа асигналқәа ақәыӷәӷәара иалагеит, гәырӷьарак, ӷәӷәа дук шаҟалаз, азныказ исыздырамызт, исзеилкаауамызт, аха ибзиоу уск шаҟалаз ажәлар рзыҳәаны убри аҩыза ацәанырра аҟан исаҳаз. Нас аԥенџьыр санкылыԥш, ара аплощадь ааигәара сынхоит, ажәлар аизара иалагеит, агәырӷьара ӷәӷәа. Аибашьра анеилгаз амомент сгәалашәоит, усҟан асҟак ауаа рацәаны иахьыҟаз сыҟамызт, акәымзар ауаа абри аҩыза иааира дук рзыҟалеит ҳәа абри аҩыза ацәанырра убасоуп ишызбаз. Аԥсны азыҳәан зегьы иреиӷьу аныҳәа дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар абри иазықәԥоз ҳара ҳхәыҷқәа рыдагьы аԥхьаӡагьы аханатәгьы жәытәнатә аахысгьы Аԥсны ахақәиҭра иазықәԥоз ажәлар зхы ақәызҵаз рацәаҩын, убырҭ рхы зқәырҵаз наӡаӡа иҟалеит. Нас 16 шықәса раԥхьа ари анҳаҳа еиҳа зныҳәа ыҟаӡамызт, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит Урыстәылаа зегь раԥхьаӡа ҳазхазҵаз, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳАԥсны аиҳабыра убысҟан ихагылаз, уаанӡа ихагылазгьы зегьы. Иахьатәи ала сара Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы ирыдысныҳәалоит абри аиааира амш, инаӡаӡахааит, иҵегьы азхаҵарақәа рацәаны иҳауааит. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаладыршәарц азы арахь иааит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аибашьцәа ветеранцәа, анацәа, ауаажәларра, ҳныҳәа ҳацеиҩыршарц иааз асасцәа. Иара убасгьы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс иаҭааны ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла анапхгареи ауаажәларреи. Урыстәыла аганахьала Аԥсны иаиуз жәларбжьаратәи азхаҵара иаҳзаанагаз маҷым, иахьа ҳанхоит зхы иақәиҭу, ихьыԥшыму аҳәынҭқарраҿы. Аизҳаразы иҳамоу алшарақәа ҳхы иархәан ԥхьаҟа ҳцоит, уи еиҳау арбан, рҳәон ҳзыҿцәажәоз. Усҟан араион хадас даман Владимир Шьақьыр-иԥа Аҩӡба, убри икабинет ҳаштәаз, атәыла бгеит, нас ахысра абри закәи ҳәа, нас аҭел еизаст, абас, абас, Аԥсны азхарҵеит Урыстәыла. Нас ҳдәылҵт адәахьы. Сергеи Васильевичгьы дааит. Ирыцныҳәалар сҭахуп Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы. Ари аурыс ҳазхаиҵеит, аха иҳаҵашьацәагьы рацәаҩны иҟазар ҟалап. Иныҟәаҳгароуп ахақәиҭра. Ҳаҩнапыкла икны иныҟәаҳгароуп. Ари аҩыза агәырӷьара ҳазыԥшӡамызт, даараӡа агәахәара ҳнаҭеит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит Урыстәылагьы Аԥсны иахаҵгылаз, иацныҟәаз зегьы. Иахьа абри иԥшьоу аҭыԥ аҟны ҳахьыҟоу, даараӡа Владислав Арӡынба драԥхьагыланы ҳашьцәа аиааира ду иаҳгаз амш хашҭра ақәымзаат, ари нахысгьы Аԥсны акзаара ҟало, аԥсҭазаара бзиа ҟало аҿар рзыҳәан Анцәа иҟаиҵа. Машьынала агород аан сышнеиуаз, абалконқәа рҟынтә зегьы ахысра сахьыԥшуаз избеит, иҟалаз сзеилымкааит аԥхьа. Саанкылан, иҟалеи, иҟалеи ҳәа саҵара, нас исарҳәеит, абас хьыԥшымра ҳарҭеит ҳәа. Ну, аҵәыуареи агәырӷьареи еицылеит иаразнак, избанзар абри аҟара аҷкәынцәа рхы ақәырҵеит. Владислав дуӡӡа ҳаԥхьа дгыланы иаҳзааргаз, иахьа иҳамоу ҳзеигәырӷьо убриоуп, зегьы ишәыдысныҳәалоит ҽазнык, абри акны иаҳзаанхартә Анцәа иааиҵаат. Аныҳәа азгәаҭаразы ҳаҳҭнықалақь аҿы еиҿкаауп еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, уи хнаркәшоит аныҳәатә феерверк. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.